J'ai connu Simone à l'école maternelle. Nous avons grandi dans la même ville. Ça faisait drôle de le revoir, c'est vrai. Combien de fois m'avait-il dit qu'il m'aimait? Combien de fois ai-je répondu moi aussi? Nous avions vécu une belle histoire d'amour, Simone et moi. Totalement platonique. Un interminable échange de baisers tout au long de notre scolarité. Jusqu'au bac. Mon père m'avait élevé seul et il était très strict sur la question. Comme la mère de Simone avec lui. Enfin, nous avions imaginé se faire rencontrer nos parents, qu'ils se marient et que nous vivions tous ensemble sous le même toit. Il y avait un côté pratique évident, mais la perspective de devenir frère et sœur compliquait les choses. Nous avions fini par laisser tomber en nous jurant de fonder notre propre famille plus tard. Plus jeune, je voulais me marier avec lui. Je lui ai parlé mariage dès la maternelle. Il pensait que c'était des paroles en l'air. Il avait tort. Mais sa mère ne m'a jamais aimée. Dès l'école primaire, elle m'a regardée comme quelqu'un qui voulait lui prendre son fils. Il disait que je voulais lui mettre le crapaud dessus.